Mga igsoon, maayong gabi kadatong tanan. May gabi usab. Karong gabi una ang grupo sa Himaya mananukad din sa San Lorenzo Village GKP Dakbayan sa Davao. Uban sa tibok na akong pamilya, Gasondra family, magdapat kaninyo sa paguyog kanamo sa pag-ampo sa misteryo sa Himaya ni Santos nga Rosario. Sobrang takini pinagi sa unang awit. Maria, Ya, babae sa pagtuo. Maria, Ina ni Jesucristo, daw sa dito sa kadagatan, danagan mo kami, kaming tanan. Ave, Ave Maria. Kining pag-ampo sa misteryo sa Himaya sa Santos nga Rosario atong himuon, agay pagdayeg ug pagpasalamat sa Dios tungod sa paghatag niya kanato sa iyang kinabuhi nga mao'y pundasyon sa atong panagkahiusa, ingon ang Kristohan ng katalingban, ug ingon man tinubdan sa tanang anian nato samtang ginailaw usab nato ang atong mga kakulangan uban sa paghangyo sa iyang gugma ug kaluoy. Ning atong hiniusang pag-ampo, dapil nato ang padayong pagbatok nato na ining pandemya sa COVID-19, labi na ang anaa sa tinatawag sa medisina, silang mga doktor, mga nurses, mga technician sa mga laboratorio, mga medical aids, mga nagtrabaho sa mga medical facilities, uban sa mga scientists nga nanghantod karon padayong ang tama sa pagdiscover ng bakuna o tambal aron mabungkod kining maong pandemya. Ilakip usab nato ang pag-ampo ang mga namunuan sa atong mga nasod, labi na gayud ang atong mga opisyales sa kagamahanan, ang atong pangulo ug iyang kabinete, ang kongreso, mga lokal nga kagamahanan ngadto sa barangay, mga kapulisan ug military nga nagahimo og sa contact tracing. Yan po usab nato ang tanang natapdan nining COVID-19, labi na katong mga nangamatay o ilang mga tagsa ka pamilya. Idugang nato dinhi atong mga igsoon na nagmasakiton na sila Pedrito, Olive, Edmond Nameriano, Alma Belia, Cecilia Lando, Gina, Cura Ruben Sr., Renmark, Risa Rowena, Chin Justin, Nelly, Teresita, Edwin, Rosalia, Jerwin, Paul James. Yan po usab nato ang atong maigsoon nga nangamatay nga sila Ludovico, Juanita, Joel, Lionel, Pedrito Jr., Puni, Louie, Leonardo, Helen, Rosita, Virgelio, Estelito, Pero o Helen, ingon man sab si Alberto, Carmelita, Ernesto, Gili, Pipi, Ognita, Roberto, Gustavo, Rosario, Rogelio, o Rosalita, ug ang tanan mga kalag sa purgatorio. Usab atong mga yampo ang mga tanan nagsaulog sa ilang adlaw na tawhan karong adlaw ug mga anibersaryo karong bulana. Nagipasugod ingon kita sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Tang tanan nagatuo ako sa Diyos ang Amahan, ang makagagam sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Nagatuo ako kay Kristo ang bugtukan at ang Panginoon. Ipanangkon siya sa lalang sa Espiritu Santo,
Umatawag ikan ni Maria ng Olay. Naganto siya sa sugo ni Poncio Pilato. Bilansan sa krus, namatay at gilubong. Mayroon siya sa mga tre. Katulungan daw Katulungan na banaw siya. Insaka siya sa langit, o nagalingkod sa tuos sa angulos. Ang amahan ng mga agawam sa tanan. Bumalik siya ron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, ang santos o katolikong simbahan, sa panagambit sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkaganaw sa lawas, o sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Amahan na mo na ako sa mga langit pagdego ng imong ngalan, ubabot ka na mo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot din sa yuta na imong sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, o basilo kami sa among mga sala. Yo, itugot na mahulog kami sa mga panulay. Luwa sa kami sa dawatan. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya ang Ginoo na kanina. Bulahan ka sa mabayang tanan ng bulahan sa babunga sa tiyan mga sa Jesus. Santa Maria, ina sa Diyos, sigang po kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya ang Ginoo na kanina. Bulahan ka sa mababayang tanan ng bulahan mga sabang bunga sa tiyan mga sa Jesus. Santa Maria, ina sa Diyos, sigang po kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya ang Ginoo na kanina. Bulahan ka sa mababayang tanan ng bulahan mga sabang bunga sa tiyan mga sa Jesus. Santa Maria, ina sa Diyos, sigang po kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Magimaya sa mahanok sa anak ug sa Espiritu Santo. Ngayon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigang walay katapusan. Amen. Ang unang misteryo sa Himaya, ang mahimayaon na pagkabanhaw sa atong Ginoong Jesucristo. Amahan na mo, una ka sa mga langit, pagdego ng imong ngalan. Umabot ka na mo ang imong gingharian, umabot ka na mo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuting sa yuta, mga sa langit. Ang kalanan namo sa matag adlaw, ihatag na mo karong adlaw. Pasaylo kami sa among mga sala. Ingan nga nagapasaylo kami sa nakasala ka namo. Magayaw itugot na mahulog kami sa mga panulay. Hinunuwa, luwasa kami sa dawatan. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo manahan kanimo. Bulahan ka sa mababayang tanan, bulahan manusabang bunga sa tiyan mga sa Jesus. Santa Maria, ina sa Diyos, sigang po kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo manahan kanimo. Bulahan ka sa mababayang tanan, bulahan manusabang bunga sa tiyan mga sa Jesus. Santa Maria, ina sa Diyos, sigang po kami makasasala, karon sa oras sa among Magimaya ka kamatayon. Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo manahan kanimo. Bulahan ka sa mababayang tanan, bulahan manusabang bunga sa tiyan mga sa Jesus. Santa Maria, ina sa Diyos, sigang po kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo manahan kanimo. Bulahan ka sa mababayang tanan, bulahan manusabang bunga sa tiyan mga sa Jesus. Santa Maria, ina sa Diyos, sigang po kami makasasala, karon sa oras sa among Magimaya kamatayon. ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo manahan kanimo. Bulahan ka sa mababayang tanan, bulahan manusabang bunga sa tiyan mga sa Jesus. Santa Maria, ina sa Diyos, sigang po kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo manahan kanimo. Bulahan ka sa mababayang tanan, bulahan manusabang bunga sa tiyan mga sa Jesus. Santa Maria, ina sa Diyos, sigang po kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo manahan kanimo. Bulahan ka sa mababayang tanan, bulahan manusabang bunga sa tiyan mga sa Jesus. Santa Maria, ina sa Diyos, sigang po kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo manahan kanimo. Bulahan ka sa mababayang tanan, bulahan manusabang bunga sa tiyan mga sa Jesus. Santa Maria, ina sa Diyos, sigang po kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo manahan kanimo. Bulahan ka sa mababayang tanan, bulahan manusabang bunga sa tiyan mga sa Jesus. Santa Maria, ina sa Diyos, sigang po kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo Diyos manahan kanimo. Bulahan ka sa mababayang tanan, bulahan manusabang bunga sa tiyan mga sa Jesus. Santa Maria, ina sa Diyos, sigang po kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Magimaya sa mahanok sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga kataigang walay katapusan. Jesus Amen. po, pasiluwa Kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa emperno. Dadang tanang mga kalag ngadto sa langit. O gilabi na gayud kato nang inahanglan sa imong Diyos nga kaluoy. Ang kaduhang misteryo sa Himaya, ang pagsaka sa langit sa atong Ginoong Jesucristo. Amahan namo, muna ka sa mga langit, pagtaygo ng imong ngalan.
Umabot ka na mo ang imong ingarian. Matuman ang imong pabuot din sa yuta maingon Ang sa kalangan namo sa matagad daw ihatag ka namo karong adlaw. Pasiluwa kami sa mga nakasala ka namo. Ug ayaw tugot nga mahulog kami sa mga panulay nanualo sa kami sa madungkan. Mangimaya ka Maria na puno ka sa grasya. Ang Ginoo manaha kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga talan. Ang bulahan sa bunga sa tiyan mga Santa Maria, Jesus. Ina sa Diyos nga po kami makasasala karong sa oras sa among kamatayon. Amen. Mangimaya ka Maria na puno ka sa grasya. Ang Ginoo manaha kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan. Bulahan sa bunga sa tiyan mga Santa Maria, Jesus. Ina sa Diyos nga po kami makasasala karong sa oras sa among kamatayon. Mangimaya ka Maria na puno ka sa grasya. Ang Ginoo manaha kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan. Bulahan sa bunga sa tiyan Santa mga Maria, Jesus. Ina sa Diyos nga po kami makasasala karong sa oras sa among kamatayon. Amen. Pangimaya ka Maria na puno ka sa grasya. Ang Ginoo manaha kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan. Bulahan sa bunga sa tiyan mga Santa Maria, Jesus. Ina sa Diyos nga po kami makasasala karong sa oras sa among kamatayon. Amen. Pangimaya ka Maria na puno ka sa grasya. Ang Ginoo manaha kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan. Bulahan sa bunga sa tiyan mga Santa Jesus. Maria, Ina sa Diyos nga po kami makasasala karong sa oras sa among kamatayon. Mangimaya ka Maria na puno ka sa grasya. Ang Ginoo manaha kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan. Bulahan sa bunga sa tiyan mga Santa Maria, Jesus. Ina sa Diyos nga po kami makasasala karong sa oras sa among kamatayon. Amen. Mangimaya ka Maria na puno ka sa grasya. Ang Ginoo manaha kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan. Bulahan sa bunga sa tiyan Santa mga Maria, Jesus. Ina sa Diyos nga po kami makasasala karong sa oras sa among kamatayon. Mangimaya ka Maria na puno ka sa grasya. Ang Ginoo manaha kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan. Bulahan sa bunga sa tiyan mga Santa Jesus. Maria, Ina sa Diyos nga po kami makasasala karong sa oras sa among kamatayon. Amen. Mangimaya ka Maria na puno ka sa grasya. Ang Ginoo manaha kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan. Bulahan sa bunga sa tiyan mga Santa Maria, Jesus. Ina sa Diyos nga po kami makasasala karong sa oras sa among kamatayon. Amen. Mangimaya ka Maria na puno ka sa grasya. Ang Ginoo manaha kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan. Bulahan sa bunga sa tiyan mga Jesus. Limaya, Santa Maria, Ina sa Diyos nga po kami makasasala karong sa oras sa among kamatayon. Amen. Maya samahan sa anak ko sa Espiritu Santo. Mayroon sa silugdan karong sa gihapon sa mga katuigan na tanan. Amen. O Jesus ko, pasaylo kami sa among mga sala. Luwas sa kami sa kalayo sa imperno. Dadang tanang mga kalag ngadto sa mga lugay ug nangananglan sa imong Dios nan nga kaluoy. Ang katulong ng misteryo sa Himaya, ang pagkunsad sa Espiritu Santo kang Maria o sa mga apostoles. Amahan namo, nako sa mga langit pagdaygo ng imong ngalan. Umabot ka namo ang imong nangyarihan. Atuman ang imong pagbuting sa yuta na imong sa langit. Ang kalangan namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw. Ug pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug ayaw itugot na mahulog kami sa mga panulay. Hinano aluwas sa kami sa dawta Magimaya kang namin. Maria, na puno ka sa grasya ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mababayin ka na bulahan sa abang bunga sa tiyan mga sa Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, giyan po mo kami makasasala. Karon ug sa oras sa among Magimaya kang kamatayon. Maria, na puno ka sa grasya ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mababayin ka na bulahan mo sa abang bunga sa tiyan mga sa Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, giyan po mo kami makasasala. Karon ug sa oras sa among Magimaya kamatayon. kang Maria, na puno ka sa grasya ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mababayin ka na bulahan mo sa abang bunga sa tiyan mga sa Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, giyan po mo kami makasasala. Karon ug sa oras sa among kamatayon. Magimaya kang Maria, na puno ka sa grasya ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mababayin ka na bulahan mo sa abang bunga sa tiyan mga sa Jesus. Santa Maria, Nahan sa Diyos, iyaan po mo kami magkasala. Karon ug sa oras sa among kamatayon. Magimaya kang Maria, na puno ka sa grasya ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mababayin ka na bulahan mo sa abang bunga sa tiyan mga sa Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, giyan po mo kami makasasala. Karon ug sa oras sa among kamatayon. Magimaya kang Maria, na puno ka sa grasya ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mababayin ka na bulahan mo sa abang bunga sa tiyan mga sa Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, giyan po mo kami makasasala. Karon ug sa oras sa among kamatayon. Magimaya kang Maria, na puno ka sa grasya ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mababayin ka na bulahan mo sa abang bunga sa tiyan mga sa Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, giyan po mo kami makasasala. Karon ug sa oras sa among Magimaya kamatayon. kang Maria, na puno ka sa grasya ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mababayin ka na bulahan mo sa abang bunga sa tiyan mga sa Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, giyan po mo kami makasasala. Karon ug sa oras sa among kamatayon. Magimaya kang Maria, na puno ka sa grasya ang Ginoo na kanimo.
Bulahan ka sa mga babaeng tanan, bulahan mo sa bang buhay sa tiyan mga sa Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, sigaw po mo kami makasasala. Karon sa oras sa among kamatayon. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanina. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, bulahan mo sa bang buhay sa tiyan mga sa Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, sigaw po mo kami makasasala. Karon sa oras sa among kamatayon. Maghimaya sa mahanap sa anak at sa Espiritu Santo. Mayroon sa sinugdan karon sa gihapon sa makatuigan, walay katapusan. Amen. O Jesus ko, sa iluwa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalaya sa imperno. Dadaan tanang mga kalag ngadto sa langit. O ilabi na ngayod katong nanginahanglan sa imong Diyos nun nga kaloob. Ang kapat na misteryo sa himaya, ang pagpusaka sa langit sa mahal na Birhen Maria. Amahan namo nga nako sa mga langit, pagdaigon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot din sa yuta maingon sa langit. Kalanon namo sa matagad daw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasaluwa kami sa among mga kasalanan mo. O bayaw tugot na mahulog kami sa mga panulay. Kinunualo sa kami sa lawatan. Magmaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan sa abong bunga sa tiyan mo Santa sa Maria, Jesus. sa Diyos na kung kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Magmaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaha kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan sa abong bunga sa Santa tiyan mo sa Maria, Jesus. sa Diyos na kung kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Magmaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaha kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan sa abong bunga sa tiyan Santa mo sa Maria, Jesus. sa Diyos na kung kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaha kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan sa abong bunga sa tiyan Santa mo sa Maria, Jesus. sa Diyos na kung kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaha kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan sa abong bunga sa tiyan mo Santa sa Maria, Jesus. sa Diyos na kung kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaha kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan sa abong bunga sa Santa tiyan mo Maria, sa sa Jesus. Diyos na kung kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaha kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan sa abong bunga sa tiyan mo Santa sa Maria, Jesus. sa Diyos na kung kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaha kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan sa abong bunga sa tiyan mo sa Santa Jesus. Maria, sa Diyos na kung kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaha kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan sa abong bunga sa tiyan mo sa Santa Maria, Jesus. sa Diyos na kung kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaha kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan sa abong bunga sa tiyan mo sa Himaya, Jesus. Santa Maria, sa Diyos na kung kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Magimaya ka Mahal sa Anak o sa Espiritu Santo. May mong sinugdan, karon sa gihapon sa mga katuigan ng tanan. O Jesus ko, pasaylo kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa imperno. Dadaan tanang mga kalag ngadto sa langit. Ug labi na gayud katong nanginahanglan sa imong Diyos nun nga kaloob. Ang kalimang misteryo sa himaya, ang pagpurong-purong kang Maria nga reyna sa mga angeles ug mga santos. Amahan namo, ana ko sa mga langit pagdayko ng imong ngalan. Umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, mayroon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Ug pasaylo kami sa mga kasala. Ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala ka namo. Ug ayaw itugot nga na mahulog kami sa mga panulay. Hinuluan luwas sa kami sa Pagimaya dawatan. kang Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, ng bulahan sa babunga sa tiyan mga sa Jesus. Santa Maria, Nan sa Diyos, sigang po mo kami makasasala. Karon ug sa oras sa among Pagimaya kamatayon. kang Amen. Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, ng bulahan sa babunga sa tiyan mga sa Jesus. Santa Maria, Nan sa Diyos, sigang po mo kami makasasala. Karon ug sa oras sa among kamatayon. Pagimaya kang Amen. Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, ng bulahan sa babunga sa tiyan mga sa Jesus. Santa Maria, Nan sa Diyos, sigang po mo kami makasasala. Karon ug sa oras sa among kamatayon. Pagimaya kang Amen. Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, ng bulahan sa babunga sa tiyan mga sa Jesus. Santa Maria, Nan sa Diyos, sigang po mo kami makasasala. Karon ug sa oras sa among kamatayon. Pagimaya kang Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo.
Bulahan ka sa mababayang tanan, bulahan mo sa abang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, sigahan po mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among Magimaya ka kamatayan. Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manakanimo. Bulahan ka sa mababayang tanan, bulahan mo sa abang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, sigahan po mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayan. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong manakanimo. Bulahan ka sa mababayang tanan, bulahan mo sa abang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, sigahan po mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among Magimaya kamatayan. ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manakanimo. Bulahan ka sa mababayang tanan, bulahan mo sa abang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, sigahan po mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among Magimaya kamatayan. ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manakanimo. Bulahan ka sa mababayang tanan, bulahan mo sa abang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, sigahan po mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayan. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong manakanimo. Bulahan ka sa mababayang tanan, bulahan mo sa abang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, sigahan po mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayan. Himaya sa mahanog sa anak ug sa Espiritu Santo. Kaya nga sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuligan nga tanan. Amen. Amen. O Jesus ko, Pasaylo kami sa among mga sala. Dawsa kami sa kalayo sa impierno. Dadaan tanang kalag nga to sa langit. O bilabi na gayot katong nanginahanglan sa imong Diyos nun nga kaluoy. Maghimaya ka Reyna, Inahan inahan sa kaluoy. Kinabuhi o kinatamis. Ikaw Ikaw nga gilauman namo. Maghimaya ka. Nagapanawag kami kanimo. Nga mga nanginahanglan ng iba. Nagapaupaw pa kami, nagagulo, nagailak kami, dinhi ni ining kalibutan nga luhaan. Inahan mo maglampo, Iliming mo pa namin imong mga mata nga maluluyon. o pagkubos ng Pagkubos Panginoon. Kita ka na mo ang iyong anak na si Jesus, nga na mahal mahal na bunga sa tiyan mo. Ay Ay maagho, ay maluluyon, na matamis nga Birhen Maria. Litania sa bahal nga Birhen Maria. Ginoo, kaluyan mo kami. Kaluyan mo kami. Kristo, kaluyan mo kami. Kristo, kaluyan mo kami. Ginoo, kaluyan mo kami. Ginoo, kaluyan mo kami. Kristo, dungga kami. Kristo, dungga kami. Kristo, patalinghugi kami. Kristo, patalinghugi kami. Diyos amahan nga langit nun. Kaluyan Kaluyan mo kami. Diyos nga anak manunubo sa kalibutan. Kaluyan mo kami. Diyos Espiritu Santo. Kaluyan mo kami. Santa Trinidad, Diyos na usa. Kaluyan mo kami. Santa Maria. Igampo mo kami. Santa nga inahan sa Diyos. Igampo mo kami. Santa nga ulay sa mga ulay. Igampo mo kami. Inahan ni Yesu Cristo. Igampo mo kami. Inahan sa Santa Iglesia. Igampo mo kami. Inahan sa grasyang Diyos nun. Igampo mo kami. Inahan nga ulay nga uputli o yamot. Igampo mo kami. Inahan nga bukos o lunsay. Igampo mo Inahan kami. nga walay bulon sa sala. Igampo mo Inahan kami. nga himulog maon. Igampo mo kami. Inahan nga katingalahan. Igampo mo kami. Inahan sa maayong tambag. Igampo mo kami. Inahan sa magbubuhat. Igampo mo kami. Inahan sa mananubos. Igampo mo Ulay kami. nga paanguron iyamot. Igampo mo kami. Ulay nga talahuron. Igampo mo kami. Ulay nga maluloy o nagbatalog-o. Igampo mo kami. Salamin sa katarungan. Igampo mo kami. Puranan sa kinaadman. Igampo mo kami. Pinungdan sa among kalipay. Igampo mo kami. Kalis nga espirituhanon. Igampo mo kami. Kalis nga dungganan. Igampo mo kami. Kalis nga bantog sa debosyon. Igampo mo kami. Rosa nga dili matukid. Igampo mo kami. Turi ni David. Igampo mo kami. Turi nga garing. Igampo mo kami. Balay nga bulawan. Igampo mo kami. Arka sa alyansa o kasabutan. Igampo mo kami. Gangaan sa langit. Igampo mo kami. Bituon sa kabuntagon. Igampo mo kami. Bituon sa pagsangyaw sa maayong balita. Igampo mo kami. Kaayuhan sa mga masakit ko. Igampo mo kami. Dalangpan sa mga makasasala. Igampo mo kami. Magdalipay sa mga nangungugoon. Igampo mo kami. Manalabang sa mga Kristiyanos. Igampo mo kami. Rayna sa mga angheles. Igampo mo kami. Rayna sa mga patriarka. Igampo mo kami. Rayna sa mga apostoles. Igampo mo kami. Rayna sa mga propeta. Igampo mo kami. Rayna sa mga apostoles. Igampo mo kami. Rayna sa mga martires. Igampo mo kami. Rayna sa mga confessores. Igampo mo kami. Rayna sa mga ulay. Igampo mo kami. Rayna sa mga santos sa kanan. Igampo mo kami. Rayna nga gitnan ko sa mga walay buling nga sala sa panalundod. Igampo mo kami. Rayna nga gibayaw ngadto sa langit. Igampo mo kami. Rayna sa santos iyamot na rosaryo. Igampo mo kami. Rayna sa pamilya. Igampo mo kami. Rayna sa kalinaw. Igampo mo kami. Kordero sa Diyos na nagawatang sa mga sala sa kalibutan. Luwasa kami, Ginoo. Kordero sa Diyos na nagawag
Kordero sa Diyos na nagawag tang sa mga sala sa kalibutan. Patalinghugi kami, Ginoo. Kordero sa Diyos na nagawag tang sa mga sala sa kalibutan. Kaluy kami. Igampo mo kami, santos nga inahan sa Diyos. Aron mahimo kaming takos sa mga saad ni Kristo. Magampo kita. O Diyos, kan sambugtong anak, pinagi sa ilang kinabuhi, kamatayon o pagkabanhaw, naangkon namo ang kaluwasan. Itugot na ngamuyo kami, nga sa pagmamalandong namo sa mga misteryo, sa Santos nga Rosario, sa ulay nga Birhen Maria, mapuyan o maangkon namo ang mga saad niini. Pinagi ni Kristo ang among Ginoo. Amen. Pagampo alang kang San Miguel Arcangel. Tanan, San Miguel Arcangel, tabangi kami sa among pagpangutan. Panalikdi kami batok sa mga panlimbong sa yawa. Mapausanon kami nangangyo kanimo. O prinsipe sa mga kasunduluhan sa langit, nga imong badlongon ang yawa, nga pinaagi sa gahom nga Diyos, imong ibanlod sa imerno sa sanas, uban sa iyang daotang mga espiritu, nga nagalibot-libot sa kalibutan, aron pagpukan sa mga Amen. Oratio Imperata. O maluloy o malapuang amahan. Midamot kami kanimo sa among mga pinanglay. Aron maayo sa imong panalipod batok niining kagaw nga COVID-19 nga nakahatag og kasamo ug mikalas na og mga kinabuhi. Nangamuyo kami karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma ug pinagi sa imong makaalim nga kamot. Magtanga ang kahadlok sa sakit ug kamatayon. Iuli ang among paglaom ug lig-ona ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan ang mga tao nga gitahasan sa pagpangita sa tambal alang niining maong sakit ug sa pagpamalangonon sa pagayanat niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga namumnag gumikan sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa gamit niining maong mga bakuna sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami alang sa mga luliliho, alang sa maayong panglawas, nga malalagad sila sa mga masakiton, uban sa kanas o Kamaluloy o. hatagi sa kabasko sa mga nauglawas, kusog sa ilang pagtugyan sa kaugalingon, panalipod batok niining maong sakit. Nagaampo kami alang sa mga natakdan, hinaot untang nga may balik nilang maayong panglawas, panalipdi ang mga nag-amuma kanila, ipadangat ang walay katapusang pahulay, ngadto sa mga nagmatay. Atagi kami sa grasya, niini panahon sa kalisod, sa pagtrabaho alang sa kalayuan sa tanan, ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Hinaot untang ang among pagpakabanta, ug pagkamaluluyon sa matag usa kanamo, magdala kanamo latas niining krisis, ug magdala kanamo ngadto sa pagbago ug pagkabalaan. Kining tanan among gipangayo pinagi ni Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Nagadangog kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios. Ayaw tamaya ang among paghampo diha sa among mga panginahanglan. Inunualo sa kami kanunay sa tanang katalagman. O may mayaon o bulahan nga Birhen. Amen. Amen. O Maria, magtatabang sa Kristiyanos. Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. Jesus, Maria o Jose, Kaninyo ihalad ko ang akong lawas ug kalag. Jesus, Maria o Jose, Kaninyo ihalad ko ang akong lawas ug kalag. Jesus, Maria o Jose, Kaninyo ihalad ko ang lawas ug kalag. Jesus, Maria o Jose, Tabangi ako sa katapusang gutlo sa akong kinabuhi. Jesus, Maria o Jose, Tabangi ako sa katapusang gutlo sa akong Jesus, kinabuhi. Maria o Jose, Tabangi ako sa katapusang gutlo sa akong kinabuhi. Jesus, Maria o Jose, Uban kaninyo ang akong kalag mo pahulay nga malinawon. Jesus, Maria o Jose, Uban kaninyo ang akong kalag mo pahulay nga malinawon. Jesus, Maria o Jose, Uban kaninyo akong kalag mo pahulay nga malinawon. Ginoong Jesus, atagig malida ang pahulay ang gikapoy namong kalawasan. Hinaot unta nga sa imong panabang,
kami mabago pangangayo o magmalig-on diya sa among pagpangalagad kanimo. Pinahagad Kristo among Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Pinawaton ta nga panganalingit pananinang kita sa gamahan ng Dios, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo, ug gatagan sa mapaulayong gabi ug malinawong kamatayon. Amen. Amen. Ato namuon karon sa kapusang hawid. O Maria, Reina sa Pilipinas, manalig di kami sa mga katalagman. Agap ka kami ngadto sa manluluwas, si Kristo nga anak mo, ug ang among kagawasan. Ug paminawa kini among mga pag-ampo, nagikan gayud sa kasing-kasing namo. Mga pagtuaw, panlimbasul ug pagpangaliw po, luwasa kami sa dayong kasubok. O Maria, Reina sa Pilipinas, panalip di kami sa mga katalagman. Aga ka kami ngadto sa manluluwas, si Kristo nga anak mo, ug ang among kagawasan. Maayong gabi. Mayang gabi sa tanan.